Bia kä mal kä Nuer Eye Channel, mi ji̱ ram ji̱ dit, go̱rɛ bi subscribe. Kä mi ji̱ ram mi te thi̱n wun, go̱rɛ bi notification bell bi jal lɛ bi ko̱r yom ci ni do̱r upload, bi mɔna ji̱ kɛ pɛt. Gɔaa, bia ti kä mal. Gɔaa, bi subscribe mɔna bi ci twany, bi ci moc like. Kä bi notification bell bi ci twany kɛ mi ca duɔl upload bi mal ji̱ kɛ pɛt. Gɔaa lɔ. A cä yɛ ner kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë in Gɔaa Rɛl Rɔ. Kɛ naan diɔ̱k Kuɔth kɛɛl. Welcome to Manuel Dial wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛn Isaac Kɔk Kiruac. Welcome. Ɛni banɛ kɛ ku liɛŋ lɛɛr yɛn ɛ bi lɛ ben tɔ bia kɛ lɛ ben jek yɔ bi video lɛ wä jek bia liŋ. Kɛ jɛn wäär ɛmɛ thiaŋ kɛ wäär kä Africa. Dɔ̱ŋ canɛ liŋ kɔn diaal ɣöö mi cɔal Rajab. Rajab Training Center mi te IO thi̱n kɛnɛ kɛn dee ni kiɛn di Kiir. Kɛnɛ dee ni Kiir. Ci kɛn jiɛn, ci kɛn dee ni IO wä mak. Kɔn täämɛ kua mak ni ji̱ IO ca la mak kɛn kɛ, a jɛ kɛɛl in dan banɛ ku ŋa̱c a gɔaa kɔn diaal. Ca ji̱ IO wä mak, ci kɛn yiëëth kɛ kɛ ko̱r mi di̱i̱t. Kɛ ko̱r mi di̱i̱t ɛlɔ. Cɛ yiëëth. Pay mec kɛ pay kɛ biɛt a gua̱a̱ndan. Ɛn jɛ ɛn. Diɛw cɛ thiak. Cɛ thiak kɛ ji̱ IO ɛn ko̱r. Cɛ thiak kɛ kɛ. Biɛ min mi lɔtdä kä cɛ thiak kɛ kɛ ni biɛ ŋa̱c. Cɛ thiak kɛ ji̱ IO, cɛ thuɔ̱k cɛ cuɔ̱ŋ gua̱a̱ tɔɔr ɛn dan. Ɛn jɛ ɛn. Jɛn ɛ ci tuɔɔk thiaŋ kä Juba. Kä jɛn ɛn canɛ liŋ kɔn diaal. Ɛ jɛn ɣöö ci kɛn yiëëth a puc ci kɛn rɔ, ci kɛn kɛ mak thilɛ ram mi cikɛ mak, cɛ rɛ kɛ mëë ci kɛn ɛ la̱t bä kui̱c mi kä ŋut lith. Ci kɛn ɛ bɛ la̱t bä kä mi la cɔali, cɔali di? Tëë kui̱ yiër. Cɔali Jabra wala cɔali di? Rajab. Rajab. Ya, cɔali Rajab. Ɛ jɛn i̱ kɛn wä la̱t kä Rajab. Ca ji̱ Rajab ca kɛ wä mak. Ca kɛ nöŋ guɔ̱ɔ̱m mi di̱i̱t ɛ bam ni kɛ thɔr biɛl thiak thiak diaal. Ci kɛn nyieny kɛ ko̱r cɛ di̱t bä, ko̱r mi di̱i̱t. Ko̱r mi di̱i̱t. Duŋni ɣöö cɛ thiak, cɛ thiak kɛ kɛ. Cɛ thiak kɛ kɛ. Ɛni, what do you mean? La riet liɛŋ cɛ thiak kɛ kɛ, ɛni biɛ. Cɛ thiak kɛ ji̱ IO. Kɛnɛ IO cɛ ko̱r cɛ thiak. Mi ŋäc ji̱ wäär cɛ thiak. Mi thiak thiak. Ɛn jɛ ɛn. Kui̱c ɛmɔ cɛ kulɛ pay cuɔ̱ɔ̱ŋ wa̱a̱ndan. Cä ruac kɔn kɛn ji̱ Juba ca wä cɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ɛn jɛ ɛn. Nɔmɔ, ɛ jɛn ɛ ci tuɔɔk kä Juba, kä bɛ tuɔɔk gua̱thni diaal. Bɛ tuɔɔk gua̱thni diaal. Yɛn nɛy ti kɔn ɛ cɔal i̱ nɛy ti cɔal i̱ ji̱ IO. Yɛn cua rɔ liep wä ba yɛ ben nakä nyuurä. Kɔn i̱ cia nɛn ɛ ta̱a̱ la makɛ ni yɛ ba yɛ muul kä gua̱a̱th kɛl. Pan ŋɛ ya wecdun ɔ bo̱k. Ko̱r ɛ thiaŋ. Cia wä nyɔk ɛ tëër ɛn i̱ ca yɛ nyɔk ɛ jiök kuäärun i̱ yɛn cua luɔc ɛ jɔk. Ok, yɛn mal ɛmɔ, bɛ yɛ thuk. Mal ɛmɔ bɛ yɛ thuk. Mal bɛ yɛ tɛŋ, mal ɛ lat kɛ mɛ mi thuɔ̱k ni jɛ yɛ. Ciɛ mal mi wa tëë mal mi lat kɛ. Ram mɔ kac kac tëë mal mi a lat kɛ ni. Näk in rɔɔdu thilɛ mal mi la̱tkɛ. Ɛ mal mi ba yɛ kulɛ näk kɛ jɛ ɛ muny muny. Kɛ ɣöö bia wä te nɛy malä. Bia kulɛ wi̱cdun a palä piny ciɛ kä mi te na malä ŋu wa mi makɛ yɛ mɔ. Wa mi makɛ gua̱thkun. Waŋɛ kɛ bokɛ yɛ kɛ ria̱th nhiali. Bokɛ wi̱i̱kun kɛ ria̱th nhiali. Dee malä mithä nɔmɔ. Kui̱c ɛmɔ. Dee jiɔni yɛ yɛn cua rɔ päl näk. Ani cuarɛ lim ni wä ba yɛ makɛ. Mi wa yɛ mak ma yɛn ba yɛ näk, ba yɛ thuk ɛ näk. Kä yɛn ɔ thil mi lɛl ɛ luɔth ɛ tɛmɛ, kui̱ malä mi naan ɛn la kui̱dɛ cɛ lɛ luɔth. Ɛ yɛn ni ɛ kuäärun ni nɛnɛ ni gat ma ca̱ri i̱ tëëkɛ mal mi ŋot luthɛ. Wa, wuni ba yɛ thuk ɛ jɛ ɛn malä wä. Ɛn täämɛ ca gua̱thkun na̱a̱ni kulɛ bök ɛ täämɛ mɔ tɔ̱ ɣɔk ɛ mal ɔ ŋu bök ɛ gua̱thkun diaal ɔ. Ɛ Nathɛr ɛ bök ɛ bä wecdun. Nathɛr ɛ bök ɛ wecdun. Lɔŋ ɛ cuk ɛ wecdun. Gua̱th diaal ɛ bök ɛ kɛ nyinkun. Ca yɛ gua̱thkun waŋ wec ɛ mi ca yɛ mak ca yɛ nyɔk ɛ ɛŋu liip yɛn ɔ. Liip yɛn ɔ ba yɛ makɛ kä nɛmɛ kar bɛ gɔaa kɛ yɛ puc. Ciɛ thuɔ̱k ɛ nɔmɔ. Nɔmɔ ba yɛ moc kathara thi̱n kar ji̱ IO. Min dee la̱r yɛ yɛn cuarɛ jɛ lip thilɛ mi ŋot. Thilɛ mi ŋot lip kɛnɛ kɛnɛ ɛ ti. Mɛ tɛɛr kɛ mɛ ciɛ kumɛ. Ram mi te wi̱cdɛ, ram mi wä wi̱cdɛ pal piny kɛ kumɛ ciɛ kumɛ. Tɛɛr kɛ ni ti kɔn te kam nɛy naath mi wi̱i̱ rɔ pal piny tëëkɛ kumɛ tɛɛr kɛ thilɛ kumɛ tɛɛr kɛ. Nɔmɔ ɛ jɛn dee la̱r yɛ yɛn ji̱ IO. Yɛn nɛy diaal. Ji̱ IO ca kɛ mak. Ca kɛ mak. Ɛn liŋ yɛn mi liŋ yɛn lɛl ɛ ŋa̱t ni lɛl ɛ la̱a̱c ni. Ca kɛ mak kä ca ko̱r cɛ di̱t. Ko̱r cɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ kä cɛ thiak. Ɛn jɛ ɛnɔ. Nɔmɔ jɛn dee la̱r kɔn ɣöö yɛn ji̱ IO wuni, luakä rɔɔdun kɛ pɛth cua rɔɔdun ja ba yɛ näk. Ɛ gui̱c yɛn ba yɛ kula mak kä buk kɛ yɛ. Nɔmɔ ɛ duŋ IO. Min dɔ̱diɛn ɣöö ɛ wut ɛmɛ mɛ cɔali Kiir ɛ kɛnɛ ja̱a̱ŋkiɛn ci kɛn lat ɛ jɔc. Ram mi yɔk ɛ ga̱a̱y. Ɛn i̱ cuɔl ɛ ga̱a̱y tëëkɛ mal mia̱thi̱n kiɛ tëëkɛ maar mia̱thi̱n. Lia̱a̱ bɛ te gua̱th diaal. Ɛn gua̱a̱ mi bum kɛ thi̱n bi lia̱a̱ te thi̱n. La̱tdɛ ni jɛ yɛ ɛn gua̱a̱ bum kɛ thi̱n bi lia̱a̱ bɛ te thi̱n. Mäni gua̱th kɔ̱kiɛn mäni wi̱i̱di ciaŋkɛ gööli. Mi rɛdiɛn bä cua na jiɛkni ni mi ca gɔ̱r, mi ca gɔ̱r, mi ca gɔ̱r bi wä lat di kuil la na kɔr ya ŋäc ji̱ gɔaa kɛ ɣöö di kɔ tha̱a̱ŋkiɛn la gɔ̱r. Cɛ rɔ lɛ gäk. Anyway, ɛ kɛn ɛ tɔ̱ kɛ tin lat kɔn kɛ yɔ banɛ ti ŋuan kɛ lɛ lat. Jiɔ ni yɛ ko̱r nan tekä Rejaf. Cɛ rɔ kap cuɔ̱ŋ.